Kün şerefleriñiz hayırlı olsun! Bugün noyabrniñ on altısı ve Qırım işğaliniñ 993-nci künü. Bugünki efirimizde. Geniçesk vilâyetiniñ yolbaşçısı Putinge muracaat etti. Çto vı tam vse v Kremle kurite? OON Qırım boyunca rezolütsiyanı qabul etti. Jamala balalar içün Franko şiirlerini oqumaqta. Nadişla vesna prekrasna, mnogotsvitna, tepla, yasna. İşğal olunğan Qırımda daa bir Ukraina diversantı yaqalanğan emiş. Bunı rus kütleviy haber vastaları bildirmekte. Aqmescitte yaqalanğan şahıs yanında pıştav, granata ve patlav aletini azırlamaq içün maddeler taşığan eken emiş. Polis hadimleriniñ fikirlerine köre, tutulğan adam Ukraina Mudafaa nazirliginiñ esas istihbarat idaresiniñ hadimidir. OON General Assambleyası Qırım boyunca rezolütsiya qabul etti. Rezolütsiyada işğal etilgen yarımadada insan aqlarınen bağlı vaziyet takbih etile. Bunnen beraber, vesiqada Qırımtatar halqı Milliy Meclisiniñ yasağını yañıdan baqıp çıqılması, Rusiye apishanelerinde bulunğan ukrain vatandaşlarını azat etilmesi ve yarımadağa halqara közeticilerni yiberilmesi aqqında söz yürsetile. Vesiqa içün 73 memleket rey berdi, olar arasında Amerika Qoşma Ştatları, Kanada ve Avropa Birliginiñ memleketleri. 23 devlet ise qarşı çıqtı, olar arasında Rusiye, Ermenistan, Beyazrusiye, Qıtay, İran, Suriye ve Özbekistan. 76 devlet bitaraf oldı. Almaniya ve Türkiye Cumhuriyeti arasında munasebetler kergin qalmaqta. Almaniya ükümeti bildirgenine köre, Almaniya Türkiyede taqip etilgenlerge siyasiy sığınaq bermege azır. Türkiyeniñ bir qaç diplomatı endi Almaniyağa muracaat etti. Almaniya Tış işleri naziri Frank-Valter Ştaynmayer Türkiyedeki zenaatdaşı ile keçirgen konferentsiyada bildirgenine köre, bunnen Türkiyeniñ Avropadaki taqdiri bağlı. Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki müzakerelerde Türkiye'nin daha ziyade Avrupa ve Avrupa Birliği yönünde mi ilerleyeceği yoksa AB'den uzaklaşıp uzaklaşmadığı sorusuna Avrupa'nın herhangi bir başkentinde cevap bulunamaz. Bence bu burada Türkiye'de verilmesi gereken bir karar. Yani ikide bir böyle Türkiye'yi aşağılayıcı tutumlardan biz artık bıktık, gerçekten bıktık. Kriterler belli, tamam, herkes için kriterlerden belli. Ama bizim şikayet ettiğimiz ikiyüzlülük ve çifte standart. Siz Kremlde nasıl bir tütün içesiz? Geniçesk rayon devlet memuriyetiniñ yolbaşçısı Aleksandr Vorobyov Rusiye prezidenti Vladimir Putinge video muracaat yazdı. Memur Rusiye haber vastalarınıñ malümatı doğru olmağanını isbatladı, anda Qırım territoriyasından Geniçeskke gaz berilgeni aqqında bildirile. İşğalcilerniñ malümatına binaen, bu gaz bozula eken emiş. Vorobyov gaz borusında basım maksimal derecede olğanı aks etken köstergiçlerini kösterdi. Artqaç gaznı ise yaqmağa mecbur ekenler, çünki Canköy rayonında gaz anbarı zapt etilgen. Memur devlet yolbaşçısına muracaat etkendir. Nikogda vam ne udastsa pokorit ukrainskiy narod. İç bir vaqıt Ukraina milletini boysundırıp olamaycaqsıñız. Nege qırımtatarlarğa iliştiñiz? Daa bir kere tekrarlayım, iç bir vaqıt Ukraina milletini boysundırıp olamaycaqsıñız. Belki de zapt etip olursıñız, lâkin boysundırmaq, tizlerge qoymaq iç bir vaqıt olamazsız. Aqmescitte musulman qadınları içün fitness-zal açıldı. Fitness-aerobika gruppasını Bullar adlı Qırım musulman qadınlarınıñ cemiyeti açqan. Esas fikir, müelliflerniñ aytqanına köre, ğayesi islam dinini kütken qadınlarğa erkeklerden ayrı olaraq sportnen oğraşmasına imkân bermektir. Meşğuliyetler Faydalı ilim medeniy merkezinde keçecektir. Jamala bütün dünyadan kiçik ukrainlilernen İvan Frankonıñ eserlerini oqudı. Diaspora ile halqara bağ institutı Lıs Mıkıta z tsilogo svitu videoroligini taqdim etti. İvan Frankonıñ 160 yıllığına bağışlanğan leyha Eurovideniye 2016 yarışınıñ ğalibi ve dünyanıñ 30 memleketten olğan İvan Frankonıñ eserlerini oquylar. Привіт, Selâm це aleyküm, menim Джамала. adım Jamala. Men dünyanıñ çeşit köşelerinde bulunğan ukrain halqını Я хочу hayırlayım. долучитись до Men проекту Лесь Лесь Микита Микита з з цілого цілого світу світу. leyhasına qoşulmağa Надійшла isteyim. весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, мов дівчина у вінку. Bu bizim soñki haberimiz edi. ATRden ayırılmañız. Körüşmek üzere.